Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ada yang bertanya tentang musim batuk, di mana-mana batuk. Daya imunitasnya yang drop, mungkin kelelahan, sehingga mudah sekali terserang penyebab penyakit. Apakah penyebab penyakit luar, bisa penyebab penyakit dalam. Kalau penyebab penyakit luar itu jadi dipengaruhi oleh daya tahan tubuh. Jadi kalau kelelahan ya mesti mudah sekali, apapun juga masih bakteri apapun ya bisa menyebabkan batuk. Kalau penyebab penyakit dalam itu adalah kesedihan yang berkepanjangan. Nah, supaya tidak gampang batuk, kuatkanlah paru-paru, yaitu dengan diolah nafas. Si alveoli, gelembung paru-paru itu dikuatkan dengan olah nafas. Olah nafas tidak terlalu berat ya, tidak harus di luar. Waktu kita bangun pagi atau waktu kita di kamar mandi, waktu buang air besar pun bisa olah nafas supaya gampang BAB. Kita bisa ambil nafas panjang sambil tekan ini namanya usus besar 4 ya. Ini ditekan, ambil nafas, tiup, ambil nafas, tiup. Ya, kalau dilakukan setiap hari pada jam-jam piketnya paru-paru sedang kuat, insya Allah nggak akan batuk-batuk, gitu ya. Nah, yang sekarang ini yang banyak ketularan adalah mereka-mereka yang banyak kontak di luar ya. Jadi ketularan teman, ketularan siapapun lah di luar itu. Selain olah nafas bisa menggunakan bumbu dapur banyak itu. Jahe, serai, kayak gitu aja diminum. Jahe pakai satu jempol atau berapa dibakar, kemudian dikeprek, dikasih serai, kita rebus, kita minum. Jangan lupa pakai jeruk nipis. Atau setiap minum pakai jeruk nipis. Ya, itu bisa mengurangi mengeluarkan atau peluruh lendir-lendir di dalam tenggorokan ini. Semoga bisa bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.